Namagoro benki ya mwanchi umurigere rwegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusingwe gena ritkoria uri abere ritoero rukegima na nene kwa berugo kwego kya aso kubwatia emerobero yonsi yeri ritkoria rero imegetaseni kiga kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi nigorira ritkoria alamis tarike 22 cyumutinyo kabere umwaka wa 2024 ntamanga bereka ukorekana imense ya Kenya keronta ido kwarigania SMS Amayia Eyemo erion kumanya ina kwariganire kubwatrana n'abari kibaito asenchera ereyo wekiranu korene nditangani kegima tigatoranya regati ari ngwariganirete asenchera ereyo winge. Impeachment of the deputy governor is simply coming to hide the really happenings of this county. Kubwatikana reri berera ryo komorusia bisyo mokonyi bwo mugavano Kisii Dr. Robert Mondani gobone sokire na oteba noko gania go tuberera rya gokorekana se county. Ukongusana noko twaumire mwananchi pia ameumia gochakira rero kubwatira nimna bamwabo tokore gasi gavana nere no mogoko munanga kigwanjira nere ngokora tore gasi nere oyino mogoko manne muno mungina into ekato bwatirane no mugavana we county ya Kisii asobokoreri nigo baenekiria abanyakonda. We reaffirmed mutual commitment to expand the scope and depth of Kenya-Ethiopia relations as presented in the three clusters: foreign affairs and security. Ensa ya Kenya kubekese inensa ya Ethiopia kubwatira naso wekini ya samanga na uchumi egatia ya ndamanke. Eyemo naenda mango mwanchi umurigere ribonongo kwariganira nkumanya senchera ereyo bwekirano yakarango kwenyore muna sensemo ya Facebook nabo kugendera gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyara wetera Ndizi TV News boygo nabo kuyasoma se website yaito wetera www.ndizitv.net iri otogendera gusanga asobwa meretariane Everlyne Osero uri atokobwatira na sensemo imenyerero ni gakoro kwa Lydia Mose nabo igo Petronira Mukeira nero koine kyachibicha niryogi cyawekeire asenchera yabe Ngokwariga ntoya chake Amayia nsema senchira yobwekiranu korwase county ya Kisii awase amateyemo korwase kenyoro kya Nyanketi yo gotoka se ward ya Bokimonge ebunke ya Bumachoge burabu ya esokire na korigia obokonyi korwase abarai nondo bwate omoyo bwogokonya eryo kubasira ase beroberio yoko moreta ogosekoreto mubere bumwanobo oyobete obeteka gusireria obugima bwaye ase ensemo ya Saudi Arabia erinde babe bakomwa esko ya Eyemo eryo nigo nonya nabo baboririe obwene kororokana eryo komanya naki omwana obo abeteka gusireria obugima bwa yase chinsemecho asekire bunaniga chiete koria eryo gokonya amateyo etali kwenyara muri keito julikerbo natarire ba amateyo na gutwarganirio robotyo rwa senchera iyo bwekirano. Norogendo ronde rogotoikia sebunge abo machoge borabu ewodi abo kimonge kinyoro kya Nyangeti asenka ya onyancha asomoichano na mayanda ababwatete maigayo kumosirio mwana obo Everlyne nyachi onyancha oyo beteka gosirio bogima bwae asense ya Saudi Arabia amalida nkoro kucheremia onyancha kuruchinse mchenya butunu sabrokesen Kenya sub county Kisii county na tolega ntoro no boraba nasan asingincho yoyo minto Everlyne kerbo nyachi nyanja wabo gusirira alis chinse ya Saudi Arabia abarwita senka singincho ko tenyara agachikwirigeria linda gusana akonya bana ba nono gusoma basome kulinde bono pati mbaya waberu gusirira senseri ya Saudi Arabia korengana ne familia ye nigo boererani gati yabo na Everlyne bwabere ko babuya wekati tariki 3 cyumutinyo kabere ekero abatebeti negwete bobe na oboererani gosira goika tariki 2 ekero batebeti gobuna osiriri obogima bwaye tako mutinyo yobuno cyagitego kabere nalyo achagitego kombureninga oigure bobe akesi migo cyatego nga ya naigwete bobe sensema yaye gekuba akini renda gatabanga oirunya gitari kurobekera ye katare 3 alima gwasiriana yatachi ko bamaya akabora ontachi gukwana nderinde ona kera kuna koligigwa
Akaligi gwe katare sita bagateba yaya ngakibona Everlyne yaburire bagaswako murigie na bachito kobokobora kera chigotoka igatoka nanga yaya kera ire tunyagitari igachita akabanga yayo osirire agakwa Asenge yo gotenyara kwe familia ye nigo Everlyne abetega kugenda chinse chisiko iriyo kokonya familia ye Ondi no bururu bonge wetira umwana one ujete koligia asenge njo twalenga bataka tutali kwenyara akarambi asoke agende akikoligi atokonye munanjanene nansirete wetira munandwarete nero kurankonya nyana mariogo aganteire mereri naranya kunywa mariogo ayo koja gochandu mutinyu gatatu ochiroerete ontigeira abana chintakana yokwete yakoro Everlyne kerubo onyancha ninche omwana yuno yone nande ninche narwete enabasi igari mukamurone nkamuhari bagakaenda gatigagenda singite kwenyara tujuka mukonya nande taigorioka omwana one gasiro mutinyu gatatu mwaka uri ore gocha omwana ina irete indi ori koru Kennedy igo nabandi barasiriza somucyoyo gombwato bokongu bonna mono nari osabe serikali enkonye bona nigo familia yu yasabira bokonyi korwase abari no moyo muya serikali ye county neri enene go eswanania irio kubakonya banyore obwene na koleto mubere bu Everlyne na komwa amaskania ye yo mwerio ariri bakana nyarikire na arwarira nirikegima gakingo sabe serikali yaito akimondigererio botakambugate monkonyero omwana uyu aikensa iga egerenye kurigererirende asabekire kiagera munachitenga yane na banyorete turabataka tukagendera komenya nere akaremererio obugima bokongu akaraya mama tigansuke injikorigia egererende twesirere nyore na abana baiga ngendere gosoma tole abataka babe titobwatikende yonsi no ane nyomba teyu asawe chakwaenigwa igongo sabakuru ase serikali yeto etokonya singakiye twanyoryo bokongugo bone njira yo gwikagaiga asense ya Kenya yaburire ntobwatie njira turamorete bono twari gusaba yaya abantu baminto ebyongoso bibyeito unoyo minto mochumbo ito barongo nabo twari gusaba yaya ndasosore otoikango tokonye anoyo minto simbarati nabo twari gusaba ngaya tokonye ende tanyoro bone bumwana minto uri South Arabia senginje ntobwatie njira chinde chionsi twatemire komnyoka na aria chio bisi chionsi nane transport njira twatumbakire igo paka yikire bona stwereirwe ntobwatie namuna Gingo ripoteri gitaseni kya Ndizi TV ninche Julie Kerubo Biamona omurikeito Julie Kerubase orobotioro no mwichano bono kegimase amatasto kubwatoka engora ya bene na kwegena buna abantu bomoyo bokonya mbachwe soke na okonya eyamateyo ase ogokora usaso gokora umuroberio bwokomwenya omwanobo togotikana nayo nigo magega yo muswada bwokumurusia bise omukonyi bo mugavana ase county ya Kisii Dr. Robert Munda obeteko gwikiwa bosio bwebunge nabo igaburit kuregoro aba umwemsi wodi ya ichuni kobeka teneni ama mocho yo kuganya kumurusia bisi omukonyo ibo mugavana Munda bereka weso kya bono na gokana buna tabwati mamocho ande onsi anene esegi yaye ere amona mumro mwabo asakorengana nere nigatere buna okorokana nigatia baraikorwase kiama kya United Democratic Alliance achinga kiba mutarirete asenga yaye nabo igo chinga kibarenge asomuchango bwe kanisa na kyo anene kyaire egatia MCA kugania kumurusia biso muriketo Mildred Momanyi na manke Asama tukabwango igani golibera litindi lyabeera likwenekibwa Eyemo county ya Kisii maega y'omuswada bw'okumurusia bisi omukonyi bw'omugavana Dr. Robert Munda kolentwa ase county assembly ya Kisii omukonyi bw'omugavana Dr. Munda oyukire ase gikabono nigesokya lero nagukwanira iguru y'amamocho ali amulengete abegetwe bose bwebunge asate banaleta yale kuiranira kera limocho atabwati bubabunde bwensi ase boigo enekebuna taraigwa iyukolinde lyonsi ase kumugania mutuye bunge yokolenga nelichiko elioko iranelia amamochayo. Impeachment of the deputy governor is simply coming to hide the really happenings of this county. I'm ready and equal to the
issues that are raised, I will respond and have them behind me. All of them. There's nowhere in the country where you will be debating a matter between a brother and a brother in the assembly. If there was anything sensible for the assembly to discuss, I've never had a tag of corruption in my life. It is only this time that is coming into my history. I have sufficient answers, and it is the responsibility of the holders of this motion to ensure they have a case to prosecute. As we speak now, the Speaker and the Clerk of the Kisii County Assembly have not been able to serve me with the papers associated with the impeachment. That is a requirement by law. Kulendeine ningi Dr. Monda akubunigwa kolenganere okorekana na baraibande kurwa asomo wekiama kia UDA na kuo omuchando. It is appearing like the time the honorable members of parliament from the Kisii region or county, some came to visit me here on a Saturday afternoon. That was perceived to be a thing that a deputy governor should not do. And it was received by my governor in a very negative light. You can't go to fundraise with people perceived to be enemies to the governor. And the biggest enemy in that function was the CS, Honorable Machogu. The next day, Sunday, already people were generating an impeachment motion in Nairobi, where the governor was. They came down to Kisii the next day, Monday. Already MCS, without being explained what the motion was all about. Nonyana boigoni go Dr. Monda aenekia egatia mogosa abiriga koenekiwa Emaya County ya Kisii nsiyo boraiwaye omugabana bwe county ya Kisii Simba Arati asatebire ogotema kwaye kuyagorora naro alentiro muswada bokumurusi abisi. First quarter performance, we only absorbed 1.7% of the resources allocated. We were number 47 out of 47 counties. Officers who are charged with the duties of procurement in the county government will do a real paperwork. The rest of the approvals the files are taken to the governor's residence in Motonto to have the rest of the approvals done by the governor and the first lady. Is it stipulated in the law? No. I'm not expected to take roles minus the governor giving them as assignments to me. So, giving you these reasons, why are we slowly developing cold blood, resulting into impeachment moves? When you ask, is this the way we are working? I've gone quietly to my boss, the governor, and I'm asking, Governor, this is not right. Kuripoti ya Kisii kia Ndizi TV, ile taliane Mildred Momanyi. Hasa chinga kiecho nigo MCA we wodi ya Bogeka Richmond manani abeire kawe soke na gukwanira engani yega asataire bnago ikabono munda taraenekerwa ko baneri mochori nderionsi asboiga taire bna kende tikeyo gatiyo mugavana we county no mokonyo ye ekyoge ko baetania nigo hasa chinga kiecho abeire gakugikiria okogosereria umurubiri boko ina na chibasari ase chinsemo Emaya County ya Kisii niga bakagusangana umurikyo ito Dipon Asanya. Speaker, sir, the Revenue Governor has continuously diverted county enforcement officers from their course of duty to work in his farm. Ama tukabwango igali viralio komurusi abisi omokonyi bu mugavana bwe county ya Kisii Dr. Monda nigo liarorekaneta mamocho ayonya litugekwa busi bwebunge abuli tukulegoro asengusanano yarorekanete. MCA we wodi ya Bogeka Richmond rayoli manani niganyara gusangana gitaseni kia Ndizi TV engana yakolekaneta wigoro. On to a motion last week, a note of motion or tabling a motion of through impeachment. Yoko Murusio mo deputy governor no not sinja jeta se county assembly ito. Not ya chete igoro na rie mover ya tolete allegations. Ejichiare ngenye. Abuse of office, abuse of the misuse of the power,
naende no kogenda against the Constitution of Kenya Article 195 Section 4. Maiga yokwena na libaga lyogusangiriria ebirengero lyo kurwa saba na inchi limanyikanite na public participation nigo kati ya MCA au bakwegerera omokonyi bw'omugavana banyarite gusanga ebirengero byabo. Abantu aba kerto konyode petition yoko impeach through impeachment yoko impeach omugavana gosomo deputy governor. We kegende to the public because these two people were voted bakire chikura n'abantu bari abange be region. So we katware kora henda na barabusa abana inchi abanyana ntutora kwana kene because ababunge gari abuna abashimwa 71 including the nominated ones. Mswada kama hii ya mtu amefanya makosa, gross misconduct, abuse of office, hii maneno ya law, kufunza sheria, sio kitu ya kwenda kuuliza mwananchi eti huyu amefanya hii sheria, tumchukulie hatua yes or no. Hii ni maneno ya bunge. The whole thing is dead on arrival. We want to urge the Kisii people, the Kisii County people, to remain united and know that the deputy governor is at peace. Kurende chinga kiechoboigo nigo MCA Richmond atebanga monda wikabono taraene kiwa kobaneli mocho. But for now are innocent until to find out these allegations are they true. Komenta na yue niga atebanga omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amono mokonyoye mbabu ati kende gati yabo gekobaetania. Governor no more deputy mbabu ati differences. Kilo montoma na wate right of freedom of speech mnanda atebe na bao kwa na Kenny Jones. But for now, as the county government wamate womo deputy governor no governor, it's intact. Tigana mangana yako enda kwa nuga ye mitanda wana abantu babiri batatu bao kwana. Nonyana bo nigagi keria amangana yoko sekereria omurubiri obwoko na weji basari gucha saborokiwa. Asate banga bwango iga mbachi konyora. We are there. Chibasa next week we are issuing checks. But here we are in the process of writing the checks. Abantu bagenda takuriga chichekiji. Toma yakore ta school. Oma ete ntu anante form. Form which there is a process. You verify whether these are legit people, very needy. These are legit people. Aba antaba. Mbali legible. Umonto umwana yonga somali school. We check the account numbers, the schools. More than 60,000 applicants. This list 60,000 applicants, we can a form we check one by one. It's not a processing a monomontochiri form, it can never happen. We will have audit queries. Hiko ripoti kita seni Ndizi TV kurwe bunge ya Kitutu Chache South. Yuko toka Amayia County ya Kisii elitariane ndipon. Asanya. Bia mwana omurikeito dipana sanya se orobo tiororo ikiranu abateneneri beke ombeki abanyakonda kurwase county ya Kisii nigo besokire na koraria gutia kubwatrana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asoko inekia amagendera beriga kororokana asabamenyi ba Kisii eyamagega yogo twara ege ikaro na koigwe na chinjira au echo bara chigosira amagendero ase county yigagatyo koigwana babegete ngamono koinekia buna babere ba wakanwa amadeni yabo sigo se pending bills unatokumanywa n'umurikeito Josephat Amisi Magayoko bao okugusana ogotambe gati ya ekyombe kelike abanyakonda Amayia County ya Kisii ne abisi yo mugavana Paul Simbarati nigolitkolia lero ekyombe kike abanyakonda giesokya nakoralia nganigo kyanyere kobego tugutera ale chitabauti ekyo magayoko twara chinkwana chabene amono mugavana nabwigo koigwana kubwaterana asengencho yobokoleri we county ya Kisii ndate ko bane kalinga lituko ya lero etuteko tebia abantu ba Kisii bonse bari abamenyi ba Kisii na Kenya ngima intwe bina chi control kita konye tubwate ogwataneka na konene asengencho ya serikali ya county lakini intuna management ntomere gabana yaito His Excellency Simbarati tukagamba tukajo niya mangana alenge kuri maiga makongo alenga mabe tugateba ninga account ne yaito tikatunyia gache ninde namogoko rero muno mungina ese contractors muna management twachamo twabere no mungusana no mono lakini I'm happy as a woman muno mungina munanga ki abantu twaigwana nire munanga kingo korotore gasiamo okongusana noko twaumire mwana inchi pia ameumia kochakira rero tubwaterane muna abamwabo tokore gasi
gavana nere no mogoko muna ngakibwanchira nere ngokora turi gasi nere bakoragwa amono munyakirogo bwe kiombe kyo Wilfred Bosire nigo ababwatani abo batebirenga nigo bakorete okoigwana amono mugavana Paul Simbarati ngamba chikoba gwakanwa pending bills chiabo kobabo intwe twekaranzire ne gavana yitu ya Kisii County twaeresanire ayagocha ayagogenda asa magosa aringi aronekanire. We have agreed to one nere ngakane pending bills ekiatari konyara gwakana na atware ekiakoeresa ngakiatakanira igo omugabano wito Simbarati na anchirana ngakiachaga gwakana abanyakonda aba ngora pending bill bakore emirimo no bwamatobuya igo mokora rindo ndogora magabana igo tutatokora emirimo amonere tokine county yito to the next level. Number 1 egera bana gotwaga na pending bills na gotwaji gasi egera abantu baito abana baito barega banyaro karaki baojisukura abantu baranya ojisukuru abanyakonda aboni go bagokera okobwatana uko asebo igo batebamba chiko bakwenekia buna banyalire ko bagosirana asechinse mocho bokoleri ime county ya Kisii nionko saba bali bat mutali abali bale members ba minto inga okoigwana nkoro na ande mbwango edenira kyakanu nechigasi echichinde chiro nchichi chanze ko bangwa chikoru na utaratibu igo gavana nari ntoto agreement inga natagete abanyakonda abasike na inumo musike diogierie media ndirigo chigotokonya devolution yachete abantu bo benefit kuri se county igonko basaba bali bonsi pibono iga mochikotorora tobwata inamo ndoli kogenda koruta asokoragira esani onye bochore bono iga ngwenda tuli ko maintain tokore miremamo tokore miremo ne gavana yito Kisii County tobwaterane na masikani yabo chingaki echecho nigo omunyakirego oyu Wilfred Bosire arure kuratego cyase bali barachiko bakwengolya kurwase obomo obo banyakonda anko batebiga abantu baminto mokora monto ndebwese gotene sete byo kwana uleje abanyakonda se contractors mumanye ngoyo no mouni mbali bagutumika bakonya koegwa handout akonya konya ukura egerara ngarunga kara kirake oyo momo tegerera enero management kulipoteri kataseni kya Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi Miyama na muriketo Josephat Hamisi oroboti ururikranu egatia bonchoreria korwase chiro ya Gesima eyo gotoka se ward ya Gesima imeye county ya Nyamira nigo besokire na gukwanera egatia makongu ayoba wetera ase obonchorere babo ase baganirie abateneneri bechiro kubeka mangana ayo na koenekia abuna babere gabere gakurigereriwa nabayigo goikeraniwa asenchire moyo kubachinga kinyororo eriyo goikerania obonchorere babo ase echireyo nigo babiri bagukwanira engana yestima na boigo chipara yentononya nabo kyairwe okoboko na bonchureria abo barabarundia bechi pigipigi asababunganirie omo MCA bwensemeyo atutinyamino okorosia chipara echo chire chimbe koire na magega obonchureria omurikit kurwase county Nyamira Paul Kapokara norobotyuru bakorawa na Walter Gichana oyuru munyakirego bwechire yiganigo bagendera ko bakugania serikali ya county kusigasigirana nene engana yokubeka ebirobu bya butuko okorusiye gotasaje igana boigo ogusigasigirwa kwa mache asamangana yestima ne bwate mechando gocha yasira nonya batwanyorete chi street lights iki nchiri wakoregas ese monero konyora chigrimete pi chichonja gachitu boigo icho singinje chitagaje twasenjiriringiya ni chimbe chire asugo tubotumeke bwabo ni cyari mokire cyasere gusarika ningana bamuganiri mu MC kurwase wadi yiga muske atutinyamino kwene kibunango igorale kibara cya kurumagega elyo kogadeya omocyoyo amangana Park Street tiganya kore basengenje nara awango yiga sengenje chire yatwarira abantu abange ande netakeire eigoke ingane yo ningana yairwa kuboko amo na egataba na bodaboda kurwase nsemechiga abo bagokorobo somya se kibara a imeye wadi ya Gesima abo bagendera ko bakobo litengane yo nakuganya ko segasegerwa limuryoka kibara kitu kinyinge nchiringiya ogire chimbe sana
na kubwati gasto kora yo Burundi na obosombi teribu yeseng'encho gochigoto chanda estimere gezima iga security rights chiraiga gochia kolire kwirende chiagire chiaerire bono n'umusunte nande mumanyete ng'abakora gobanje tomusunte sana biro byitoga nduri korora jinsa chiamara babanito kuimokia bangi na gochika kwanyara nga biro mbiri gwaka kwanora amanyare kuimokia makora bara ntobwati nestima neta kereri kumono ekonyara kabage kogenda ofio nigo korengana mona gichana agendere ko bagakuburia ebangiye gusangirira gwasa yukubekwa kerario elio abonchiriria abaiga kumanya amagendere bagwenete gokorerwa tukumanya na irenga chiko chire yakoreta gona intubona tutake tumayirenga to collect kera to sabe project twamanyanga itobere na sinsemo ya gishana boigo nigagendere ko bagakogania gisima gochoro koba headquarter ya municipality ya Keroka asekeria bunakwerera gona rengo sabange kisime singenere chire nkoro ayane chikoti no chacha kiretega ronta etego sabanga we headquarter kisima nere benefit na mache kuna ebinto binde biria bigochera ngone municipality igo to egunga ngo andereri goma ora na into togatanga ati eche gisimaga asinsemo yendaba na bodaboda abegani go bagende ko bakumuganya murayo munene bwensomoske William Samuel Ruto kwene kibunango kyaniare ligo liria mabuta elyo kubatoria azirando nsia sure manyanga bana inchi abatora iga nintu twa wakiriti chikura ne chikure chitu akoete ko twakoete otumane chyoire oirania mabutanze orore mama mboga abantu be boda abantu ba kwirende bono timaiti gwache tukatweba waje tukatweba bono ande no choira nengi ochakototebi bone singenja mabuta garuji 300 ginko report regetaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurwasti nseme chigachia echiro ya Gisima yugotoke meye wadi ya Gisima meye county ya Nyamira inchi konkuruko Polycarp okara Manchu murigere ibona ya munaenda mange tumirane chikoraga chinsa isato irengumanya senchera ere yobekiranu ane nogo chakiwa wechigosori chech skuru asekerengo gech sub county awase sub county ya Kisii Central chaba chikwariganiwa ase skuru ya bamura ya Kisii korende ayono chiko ya nyora sobekiranu chikoraga chinsa isato yendra kobwatia emerobero yonse kerongwa kirabali bonse bagendera togotobwatia ngambi ya mono anene chinsemo chemitandao iretariane Everlyne Osero uri tobwatirana sebi manyererioni gakorokwa Lydia Mose nabo igo Petronira Mukeira ne arone kya chibicha neriogi cyawe kera senchira ya bene twaruburigirira burobya